Alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, tơlơi khăp ing kơ mơi mơdah tơlơi yet lĕ ruă ruê ră anai kơ mơi phrâo hmâo mă mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, hmâo lŏm ta kơ ană ƀuôn sang kơ lŏn čar tơpơngư. Yua anŭn tơlơi anai yua hơget, yua dah tơlơi hơdip ta ƀuh abih bang tơlơi hơdip anai Yuan anai lĕ ñu hmâo pơdơi ôh kơ tơlơi kiă kriê wai lăng kơ ană ƀuôn sang plơi pla ta pô. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lu ayŏng adơi ta tơña rai, met đa wa, yua hơget lĕ ñu wai kơ ană ƀuôn sang. Ñu wai ñu, ñŭt ñu hơnai lĕ ñu wai ƀing mơnuih pul hmâo tơlơi đaŏ, ƀu mŭt pul tơ ñu. Anŭn ta ƀuh rĭm kwar, rĭm tring, rĭm anih hơnai lĕ tơlơi đaŏ hơnai lĕ ƀiă mơnuih đôč yơh. Ƀu hmâo mŭt kơ ñu. Lăm čơpôh plơi anŭn ta lĕ anŭn 99% mŭt kơ pul Yuan sa luč. Dŏ ƀiă dua tlâo čô, tlâo ƀut. Ƀôdah dua boh sang, tlâo boh sang đôč yơh ƀu mŭt kơ ñu. Ƀu mŭt kơ pul Yuan Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, miền Nam. Thuần túy ƀu mŭt kơ ñu. Yua hơget lĕ ră anai ñu dŏ wai mơ̆ ƀing anŭn, yua hơget ñu kiăng. Anŭn tơña rai kơ mơi met wa. Anŭn kiăng ta kơ mơi ƀuh ayŏng adơi ah plơi pla khăp ing kơ mơi kiăng yet lĕ ruă ruê kơ met đa ayŏng đa adơi. Kơ tơlơi hơdip ta hơdip lăn anai lĕ Yuan phung roh. Ñu wai, ƀu djơ̆ ñu wai ta kơ mdrŏng, ƀu djơ̆ ñu wai ta kơ tơlơi rơgơi, ƀu djơ̆ ñu wai ta kơ tơlơi kơtang ôh. Ñu wai lĕ ñu huĭ kơ ta pơmă yơh, ñu huĭ kơ ta jing pô phŭn pô lŏn, anŭn ñu huĭ ñu wai. Tơm tuh, tơm rơbâo, tơm rơwăn kơ mơnuih mŭt kơ ñu lĕ jing ƀu yua dơ̆ng tah. Yuan pia pơhiăp Yuan ñu iâu vàng giả lĕ anŭn. Pơ vàng thật lĕ hiư̆m pă. Tơlơi tơnap, tơlơi rŭng, tơlơi krư̆, tơlơi čăm biêng anai dih ăt dŏ hơnơ̆ng mơ̆. Tơlơi anŭn ñu iâu vàng thật. Ăt dŏ anai, ƀu kiăng mŭt tơ ñu ôh. Yua anŭn ñu huĭ pơmă yơh anai, ñu ƀu thâo nơ̆ng ngă ôh. Lăm sa boh tơlơi pơhiăp kơ ană ƀuôn sang ƀing mơnuih ƀu mŭt tơma hăng tơ ñu anai lĕ. Ƀing mơnuih anŭn ñu yơh hmâo giá trị pơmă yơh. Pơ ƀing mơnuih mŭt kơ ñu yơh, sa rơbăn sa rơbâo tơ mơ̆ pô pơhiăp ñu. Arăng ƀu hmâo yap sa mơta tơgơ̆t ôh. Arăng ƀu hmâo lăng sổ đỏ ôh, arăng mă bruă rai, arăng lăng hăng tơlơi mrô sa hăng tơlơi sĭt nik arăng lăng ayŏng adơi ƀuôn sang. Kơ sổ đỏ tơ mơ̆, samơ̆ sổ đỏ anai lĕ jing mŭt tơpul ñu tơlơi pơhiăp ñu pơtao brơi laih. Tơpul ƀuôn gŭm. Yuan ayŏng adơi. Anŭn kơ abih bang bruă ră anai, ƀing ta anăm čruk, anăm rŭng răng, anăm huĭ ôh, kơ tơlơi ñu wai. Ñu wai ta lĕ ƀu djơ̆ wai đuaĭ đač ôh. Kơ tơlơi iâu pơkŭn tăk, kơ tơlơi pơhiăp, tơlơi yet lĕ. Yua anŭn hă anai lĕ djăp tring kâo hmư̆ kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi mơdah. Kơ tơlơi arăng wai kơ ană ƀuôn sang met wa khŏm đuôn ƀuôn sang plơi pla ta pô. Ră anai ƀu hmâo pô hlơi ôh, tơlơi pơkơtang pơkơjăp kơ ta pô. Anŭn ta hơdip lăn ala met wa, kơ mơi kiăng pơtă ruă ruê brơi ta ih. Brơi ta ih thâo wơ̆t kơ mơi pô kơ mơ̆. Tơlơi kơnang kơ arăng anŭn ta anăm kơnang đơi ôh kơ arăng. Mrô sa lĕ ta kơnang kơ ta pô hlâo. Anŭn yơh, tơlơi phŭn ta ngă bruă anŭn. Pơ kơnang kơ arăng lĕ ih thâo laih. Ƀơi arăng mơak, arăng bơni, arăng pơyơr, arăng djru kơ ta. Pơ mông arăng mơak, ôh mông arăng ƀu djru kơ ta. Khă dah Mi, khă dah Prăng, khă čar dih čar anai, arăng hmâo ngăn kơ arăng djru kơ ta. Ta hmâo prăk arăng djru yơh. Pơ kơ tơlơi truh kơ ta ră anai ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing ah. Mrô sa ta kơnang kơ ta pô. Yua hơget kơ mơi kiăng pơtă rĭm čô ană ƀuôn sang plơi pla ta pô. Anăm kơnang kơ arăng ôh kơ bruă mă. Tơlơi đaŏ anăm kơnang kơ arăng ôh. Bruă lŏn čar ta anăm kơnang kơ arăng ôh. Tơlơi hơdip kơ ta pô anăm kơnang kơ arăng ôh. Yua dah tơlơi hơdip lăn ala anai ta kơnang kơ ta pô yơh. Ta dưi. Ta kơnang ta pô kah ta dưi hiăp, ta kơnang kơ ta pô kah ta dưi ngă, ta kơnang kơ pô kah ta dưi yet lĕ, abih bang bruă. Anŭn ayŏng adơi ah. Yua dah ră anai ta dah ta lĕ yơh ră glai hăng tơlơi yơh ruê. Hơnai rĭm pul djuai mơnuih, khă dah čar Mi, khă dah čar Prăng, khă dah lŏn čar kơnung phung roh, khă dah čar tơlơi rơnŭk rơnua. Ta khŏm kơnang ta pô hlâo. Anai lu bruă, lu tơpul kơ tơlơi ruă ruê, tơlơi mơdah, tơlơi mơthưr. Yua hơget lĕ? Ta kơnang kơ arăng đôč. Pô dih lĕ kâo kơnang pô dih, pô dih lĕ kơnang pô dih. Mă mơ̆ng ta kơnang pô dih, ƀôdah kơnang pô anai, tơlơi anŭn ta prŭng ta pô ayŏng adơi. Tơlơi đaŏ ta kơnang ta pô mơ̆. Bruă lŏn čar ta kơnang ta pô mơ̆. Tơlơi hơdip ta pô ta kơnang ta pô mơ̆. Kăn lĕ lĕ mơi, kăn lĕ lĕ ih anăm kơnang kơ arăng ta kơnang mơ̆. Yua kơ kơnang arăng ta lĕ anăm kơnang ôh 100%, mơ̆ng anŭn 50% đôč ta kơnang kơ arăng. Giăm anŭn 99% ta kơnang ta pô ayŏng adơi. Yua dah tơlơi hơdip lăn ala anai, gleh, tơlơi arăng kiăng ngă brơi kơ ta đôč đač. Ta hơdip lăn ala anai gleh arăng kiăng pơdjai brơi kơ ta pô. Tơlơi hơdip lăn ala anai gleh, Arăng kiăng brơi dram gơnam ta đôč đač. Anŭn yơh, kơmơi mơthưr tơlơi ruă ruê, mrô sa ră anai lĕ ta ƀuh. Tui hăng phung roh anai lĕ, hiư̆m pă lĕ. Ayŏng adơi ta dŏ ƀơi tơm phung roh, Yuan, kơnuk kơna Yuan anai lĕ. Arăng dŏ mă krư̆ đa, arăng dŏ kơdŏp plĕt lô đa, đa lĕ arăng ngă sat mơi grăp hrơi mông. Hiư̆m pă bruă anai, hiư̆m pă arăng mă bruă pơ ta, hiư̆m pă arăng mă bruă kơ ta. Tơlơi arăng mă bruă, arăng mă ayŏng adơi ah. Mrô sa lĕ ta pô yơh lŏ. Tơlơi hiăp, tơlơi tơbiă, tơlơi ruă ruê, tơlơi pơdơ̆ng, tơlơi đuaĭ kơ ta pô. Ƀu hmâo pô hlơi đuaĭ kơ ta pô. Ƀu hmâo pô hlơi pơdơ̆ng pơ kơ ta. Dah mơi ruă ruê tơlơi đaŏ, ta kăn thâo ƀuh mơ̆ tơlơi đaŏ. Yua hơget kơ mơi lĕ ta kăn thâo ƀuh. Yua ta ƀuh mơ̆ ta ƀu ngă ôh, anŭn jing ta thâo ƀuh jing. Anŭn mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo ră tơdah ta lăng ta kơ lĕ črăn lĕ ta lăng ta ƀuh mơ̆. Yua dah tơlơi đaŏ arăng lĕ, tơlơi đaŏ arăng ngă, tơlơi đaŏ arăng ngă, tơlơi đaŏ ih dŏ čar anai arăng ngă, ih khŏm dŏ čar mơkŏn. Anŭn yơh. Arăng ngă čar mơkŏn, ih khŏm dŏ čar mơkŏn. Anŭn tơlơi đaŏ. Ƀu hmâo pô hlơi ôh lĕ đaŏ dŏ hă anih, dŏ đaŏ dŏ pŏng hă anih, anŭn ta djai ta pô yơh. Yua dah ta dŏ lăn anŭn lu tơlơi kơnăm mơmŏt lĕ met wa. Lu kơ tơlơi rŭng răng. Ta hơdip lŏn ala anai. Ƀu hmâo tơlơi đăp năng sa mơta tơlơi ôh. Anŭn kơ mơi dŏ tui sem tui ayŏng, tui met wa ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla dŏ lĕ rŭng răng dŏ lŏn čar Việt Nam, dŏ čar gah Phú Yên, kring gah Phú Yên. Đa lĕ kring gah Krông Pa, đa kring gah Gia Lai, đa kring Đắk Lắk, Đắk Nông, đa lu kring mơkŏn. Čô tơña hiư̆m pă bruă anai met ñu, hiư̆m pă bruă anai wa ñu, ƀôdah hiư̆m pă anai ta lĕ pĭn arăng krang pơ kơ ta. Yua anŭn yơh čeh tleh ayŏng adơi ah. Tăp năng arăng đuaĭ pơtlĕ lĕ tơgŭn arăng kra ta mơ̆. Ñu pô ñu ƀu pơmĭn ôh kơ ñu pô. Ñu ƀu thâo pô kơ ñu pô hlơi ñu jing. Ñu či djai lĕ ñu anŭn kiăng tơgŭn kơ arăng kra hiư̆m pă lĕ. Abih bang bruă. Ta kơnang kơ ta pô. Tơlơi yet lĕ tơlơi hơdip kơ ta pô. Yua dah anai ih thâo lĕ anai ia drao lĕ, ih thâo pô mơ̆ anai ia drao. Anai ia drao mơ̆ ruă ôh, pô ruă tui duah anai ia drao lah. Ta anăm mĭn ôh lĕ anai ia drao tui ĕp ƀing ruă mơ̆ ôh. Ƀing ruă tui ĕp anai ia drao. Tơlơi đaŏ ta kar kaĭ mơ̆ ta tui ĕp Ơi Adai. Ƀu djơ̆ Ơi Adai tui ĕp ta ôh. Bruă mă, tơlơi hơdip. Ta ngă kơ ta hmâo. Ta tui sem kơ ta ƀuh. Yua hơget kơ mơi kiăng pơhmutu tui, hlơi khŏk hmâo rơkâo či ƀuh. Yua abih bang hlơi ƀu khŏk ôh. Guah amen tơlơi amen ƀu khŏk ôh pơmăng. Hiư̆m pă lĕ. Lu kơ ƀuh ayŏng adơi wơ̆t Việt Nam, lŏn čar Việt Nam, wơ̆t lŏn čar Việt Mi, lu ayŏng adơi plơi pla dŏ kơnang kơ arăng đôč yơh. Anŭn anŭn tơlơi mơtă tơlơi yet lĕ met wa ayŏng adơi ƀôn sang brơi ta thâo pơñen. Hơget ta kơnang, hlơi ta ngă. Hơget ta kiăng. Mrô sa kơ ta pô. Pơhmutu ta lĕ hiư̆m pă lĕ, ta ƀu hmâo tơlơi khŏk ôh, thâo kơ hmâo prăk ta mơ̆, hmâo mơ̆ tơlơi rơgơi, hmâo tơlơi prăk. Samơ̆ tơlơi prăk ta ƀu rơngiă ôh, tơlơi rơgơi ta ƀu hrăm, ƀu pơdah ôh, hlơi thâo kơ ta. Anŭn bruă đi čar anai lĕ abih bang bruă, ta anăm bang kơ arăng ôh. Mrô sa ta bang Ơi Adai, ta thâo lĕ ta hmâo Ơi Adai. Ơi Adai, ñu lĕ hmâo mơ̆ Ơi Adai, tơlơi rơgơi, tơlơi čơmah Ơi Adai met wa. Ơi Adai hmâo klih ôh lah. Lu ayŏng adơi ta lĕ, kâo kơnang Ơi Adai. Ơi yă met wa kơ thŏng khua mơduôn ta lĕ, kâo kơnang Ơi Adai, kâo kơnang Ơi Adai. Kơnang Ơi Adai. Hiư̆m pă lĕ kơnang anai. Ơi Adai ñu kiăng ta khŏk. Ơi Adai ñu kiăng ta rơkâo. Pơhmutu ană biă ta. Ană biă ta ƀu hia ôh, ta thâo mơ̆ ñu pă tian hă. Ơi Adai, ană biă ta ƀu hia, ta thâo mơ̆ ñu kiăng mem hă. Ta ƀu thâo ôh. Hlơi khŏk či hmâo rơkâo či ƀuh. Tơlơi đaŏ, kơ bruă ngă kar kaĭ. Thâo Ơi Adai, Ơi Adai hmâo tơlơi dưi, Ơi Adai mơyang, mơyang abih bang mơyang, pơtao abih bang pơtao. Ih ƀu rơkâo ôh, ih ƀu khŏk hiư̆m pă. Ƀu djơ̆ ôh lĕ kâo kơnang iâu laĭ kâo dưi yơh kâo. Anăm pơmĭn lĕ iâu laĭ dưi kâo ôh, ih khŏm ngă lah. Anŭn anai tơlơi tlum klum kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta ră anai tŭ čruk lian lu abih bang anai ră. Đa mơguah pơ sang prăk hmâo yơh, dêh đĭ hmâo yơh, sang tŭ hmâo, kơnung djuai lu, ayŏng adơi lu yơh. Kơnơ̆ng tơgŭn kơ arăng yơh. Anŭn tơlơi ayŏng adơi. Abih bang met wa, ta khŏm ngă, ta khŏm nao, ta khŏm rơkâo. Ră anai hiư̆m pă, pă Ơi Adai dŏ. Anŭn tơdah arăng tơña ta ƀu thâo ôh. Djơ̆ mơ̆ Ơi Adai dŏ pơ čư̆, ƀôdah Ơi Adai dŏ pơ ia. Hmâo lah, Ơi Adai dŏ pơ mơnuih dih. Pơ pă Ơi Adai dŏ. Ơi Adai hmâo dưm laih. Pô ding kơna, pô phat kơđi, pô ruă rơwe, pô pơdah bruă. Ơi Adai ñu dưm, ƀu djơ̆ ñu tơ̆ ngă mơ̆ ôh. Hră Rôm ih lăng ih thâo yơh. Kơnuk kơna lĕ Ơi Adai mơ̆ ruah ñu. Ƀing Ơi Adai ruah ñu anai hiư̆m pă. Ơi Adai ruah ñu lĕ kiăng ñu mă bruă ƀing mơnuih sat, kiăng mơnuih hiam. Hră Rôm ta lăng, jơlan 1 ta ƀuh yơh. Ta khŏm pŭ ƀing kơnuk kơna. Samơ̆ tơlơi khŏm pŭ anŭn lĕ ta thâo ta tlaih čun ñu lu kơtrĕč, ta pơblang pơhmutu tơlơi khŏm pŭ anŭn. Anai ih thâo anai cộng sản anai ñu lợi dụng tơlơi khŏm pŭ kơ ană ƀôn sang ta anai ih ƀuh. Hră Rôm tăm ñu mă. Ih khŏm pŭ kơ mơnuih pô kơnuk kơna, yua dah kơnuk kơna Ơi Adai ruah, ih ƀuh ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi djơ̆ mơ̆ng kơnuk kơna Ơi Adai ruah cộng sản anai kơtư̆ juă ƀing tơpul đaŏ. Djơ̆ mơ̆ng Ơi Adai ruah ƀing mơnuih cộng sản anai pơdjai ƀing tơpul đaŏ. Mơ̆ ôh Ơi Adai ruah ƀing mơnuih mă bruă tui čar Mi dih. Tui khŏm pŭ, laih tơlơi ruă ruê pơhmutu anŭn Ơi Adai ñu ruah. Anŭn mơ̆ng anai kâo pơčih kơ bơni abih bang mĕt wa, ih ƀôn sang hăng tơlơi khăp ing. Ruă ruê kơ tơlơi ră lĕ. Ta anăm băng ôh kơ arăng, mrô sa ta kơ băng kơ ta pô. Băng kơ ta pô kơ ta khŏm rơkâo. Tơdah ta băng kơ pô ta ƀu thâo rơkâo jing đač mơ̆ abih bang bruă tơlơi hơdip ta pô. Bơni yang tơ ƀôn sang khăp ing.